Inísiu tinan 2024, kapitál Dili hafutar ho lixu. Sidadaun Timor-Leste simu inísiu tinan foun 2024 ho haksolok. Maibé ksolok ne'e sai tristeza ida ba sidade Dili, tanba nia furak hafutar no taka ho lixu. Tuir observasaun jornalista GMN iha kapitál, espesialmente iha estrada públiku, diresaun Palásiu Prezidente Aitarak Laran, Comoro, Farol no Bidau, inklui Portu Dili, lixu barak mak naklekar to'o estrada, tanba lixeira nakonu ona ho lixu ne'ebé prodús husi komunidade. Lixu hirak-ne'e namkari to'o estrada, tanba servisu saneamentu munisípiu Dili feriadu hodi selebra tinan foun ho família sira. Problema lixu nafatin sai preokupasaun públiku ne'ebé difisil atu kombate, tanba komunidade rasik seidauk iha konsiénsia hodi soe lixu iha nia fatin. Aleinde ne'e, lixu sira ne'ebé soe iha dalan ninin, jardín sira, inklui Portu Dili, prodús husi timoroan sira ne'ebé la iha konsiénsia atu soe fo'er iha nia fatin, bainhira selebra tinan foun 2024. Rohimadia, Jaime dos Santos, GMN.